Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot maze rakí buliyóre. Yar baade yián tó ekkán Borma zubanor media, news mediar nam óilde Miudo. Miudo media ibá óilde Mogor media, Borma hotá hoileyo Mogor media. Te ibáttu de beci hotá hoiyé, 8 minit 18 sekend asé. Hás gorí Mog bagir mutallek, Mog bagiye Arkanor maze 14 wán cóor kobza goríyore, Mog bagiye de asé ki goríbo, mani ere Mog bagir andar de asé komiti wagaira, ítara kanun wagaira banai diyé. Inor mutallek adde baki tinnán cóor, baki táki de Aikkaf loi udda, ere Aikkaf maze ítara kobza goríbolla buli Mog bagi de asé ere lorai cúru goijjé. Yar baade hás gorí bar muluk loiyóre, bar muluk loiyóre de asé Mog bagiye hondilla gorí tatallukat goríbo hoóde ganda ibár maze yó Mog bagiye de asé kucícor maze asé, en hoór. Yar baade dháke Bangladec loi. Bangladece yar age de asé inkar goijjíl, Mog bagi ókkole añárar lettú gorí ham gorí no faijjúm. En hoil, kiyólla Mog bagi hókumot no, amoto mazottu de asé ham goijjúm, en hoil. Yar baade arekkán beci dhoóñr mosola táki, hás gorí Rohingyar mosola, ei yián hoibálla saidde añí. Añí odún lamba maze no zair, Rohingyar mosola Mog bagi ókkole ki goittó sar hoddé yián. Toi Rohingyar mosola Bangladece hoiyé de hondilla, Mog bagi ókkole Arkanore kobza goilleyó Rohingyar mosola zodi hál no goré de óile, Arkanor mosola hál no óibo. Direct Bangladece kúli hoi diyé. Mog bagi ókkole Arkanore kobza goilleyó Rohingyar mosola zodi hál no goré de óile, ódode fosad yián mani kema no óibo, fosad yián no furaibo. En hoiyóre Bangladece icára goijjé Mog bagire. Yar baade Mog bagi hoóde Rohingyar mosola ziín Rohingya ókkol, hátiyar dóijje tonzim ókkol asé, ítarare hoóde Mog bagir torfóttu ekkán baat amma terrorist hoiyóre hoóde ítarare title diya giyé. Saiyó ya. Tará nize terrorist yián no hoór. Rohingyar hátiyar dóijje de nize hókolla buli loredde ítarare terrorist buli hoiyóre Mog bagir nozoror maze ítarare de asé, ekkán baat amma ókkol hoiyóre elan goijjé Mog bagi yián hoór. Boro hókumot dóilla ba. Yar baade arekkán Rohingyar mutallek hotá hoódde hondilla Mog bagi ókkole hoóde Rohingyare ere Bangladecottu wapes repatriation goráibolla buli ekkán dhoóñr mosola táki giyói Mog bagi hoódde. Rohingyare Mog bagir andare, Arkanor zominor maze repatriation goríbolla buli, duniyar lói de asé hondilla lobby gorá foribó, hondilla gorá foribó, yián de asé ítara, nenga daga lói de asé ítara, yián de asé, báfa sinta gorá baki táki giyói yián hoór. Gorír no hoór. Rohingyare hondilla gorí wapes gosá foribó, ana foribó, Arkanor zominor maze repatriation gorá foribó, yiáno ekkán báfa sinta gorá foribó de hotá. Duniyar lói miliyóre keéngori ana foribó de yiáno baki táki giyói. Yián loiyó báfa sinta, buzá sinta gorá foribó, en hoór. Tóile mor báiyain, Mog bagi ókkole ítara ehón Arkanor maze ítara buzé de añára hókumot. Añára ar eçé de asé, honíkkare añárar mani hélaf abas tulíbolla no dibó ítara, hás gorí Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim ínore. Ítara terrorist buli hoiyóre de asé lokob diyé. Aikká matamma ókkol. Buijjó né? Tará nize aikká matamma de yián no hoór. Yar baade London enti de asé, ziín, Mog bagi ókkole drone hamla gorí de asé, Rohingya ókkol, target Rohingya ókkol mari félaiye Bangladecot zargói de yián. Te iínor babote de asé, Rohingyar murubbi ókkole hás gorí, duniyare de asé, zana raikké de asé, Mog bagi ókkole zulum goijjé. Iínor, mani, iínoró, ítarar uore case óibo, age ze dekí de war crime. Mog bagiye war crime goijjé de iínor case Mog bagir uore óit fare. Kiyólla Rohingyar murubbi ókkole iínore tulí dóijje hás gorí Nesal Nungi. Yiánor mutallek beci lekaleki goijjíl de asé. Buzón né? Tóile Mog bagiye Arkanor zominor maze tará buzódde ehón añára hókumot, añárattu uggúa hókumote mani public lói hondilla suluk gorá foribó, yián báfa sinta gorá foribó. Ar de asé nenga daga lóiyore, baáror dec lóiyore añárattu hondilla de asé tatallukat ókkol gorá foribó, iín báfa sinta gorá foribó. Hásaton beci dhoóñr mosola óilde Rohingyare hondilla gorí de asé, hon torikale añárattu wapes ana foribó. Mog bagir, endilla de asé báfa sinta, iín beci dhoóñr mosola ókkol baki táki giyói. En hoiyóre midiyattu hoódde, buijjó né? Toi baki muúmikká hálotor uore hondilla óiye hoódde yián, aní entezar gorá zaibo. Yar baade Bangladece ekkán cúndoijja icára goijjé Mog bagire. Yián onora fúnile buzí faribá. Bangladece hoódde hondilla Mog bagi honó hókumot no. Añára Mog bagir loiyóre lettú gorí ham gorí no faijjum. Códoril lainiyó, Ruáingar mosola yó. Ruáingar mosola zodi Mog bagiye hál no goródde óile, óu militari hókumote hál no goródde óile, Arkanor mosola hál no óibo. Arkanor mosola, Ruáingar mosola hál no gorí zodi Arkanor mosola hál goitte saádde óile, honódin hál no óibo, fozzat bagi zai zaiboi. En hoiyóre Bangladece kúb cúndor gorí ekkán icára goijjé. Yián ammá bicí lamba maáni uçé. Mog bagi akol banaile buzón sa. Ar militari hókumot ó akol banaile buzón sa. Buzón niya? Te militari hókumot sual no aiyér. Mog bagi zettót maze ehón Mount Abu zibonor kobza goijjé, aikká boro kobza goríbolla sar, sual aiyér de Mog bagir. Buzón niya? Tóile ehón mumikká Ruáingare de asé, hondilla gorí repatriation gorá foribó hoódde ziníc yián mutallek ítarattú mumikká báfa sinta gorá foribó hoór duniyai loi miliyóre. Baki hóboror zoriya uçí aile báinore buzái dibolla Allar modot loi toiyar así báin. Entezar goró Ruáingar mosola, Ruáingar bútore zettót maze Ruáingar mosolare hátot loiyóre Ruáingar bútottu honó ekkán de asé, niz baze hál goríbolla honó uggúa murubbi zettót maze hát no barar. Tóile Ruáingar mosola yián aññí dekí de, yar age hoilam bán, óde óde Mog bagir gulam bana foribó, ar noóile militari hókumotor gulam bana foribó. Eddúr dekí, buijjó né, mor báin, kiyólla hoóidde, nizor koumor bútore endilla uggúa murubbi aijjó ói no óiye, hé, oinno oinno koumor zendilla, Borma mulukor maze oinno oinno elakat, Arkanot tará de asé nizor koumor sóhulotolla buli, nizor koumor azadilla buli zendilla gorí mehénot gorér, héndilla gorí mehénot añárar zin politics loi gelar, politicsor part maze aiyóre ham gorér, nenga nenga loi de asé, mili zuli, ítarattú ziníc yián dehá no zar. Buzón niya? Ei, eçé lamba hoilé de asé, gar bura aiyé, aññí lamba hoibolla no sai, Ruáingar bodnosib bazi ókkol. Mumikká aññí dekí de Ruáingar mustokbel añdár. Ruáingar mustokbel añdár, ó Ruáinga ókkol. Aññí dur hoiyum. Baki onora mumikká októr entezar goró, thaimor uore bikké lot faiba. Aññí dekí de Ruáingattú óde óde gulami zindigi ektiyar gorá foribó de, endilla dekí. Mog bagir fokko óile goi, militari fokko, Borma hókumotor, NUG Hawaii hókumotor fokko óile goi, militari hókumotor fokko óile goi. Ruáingattú óde óde gulami zindigi ektiyar gorá foribó, endilla dehá zar kiyólla, añárar Ruáinga koum bicí bodnosib, añárattú goi endilla murubbi ói no óiye, zibáye Ruáinga koumore hátot loi, Ruáingar azadir de asé, mosola yián no saá ítara, azadi no saá. Ítara gulami zindigi saá de, ítara hoité fare. Baki Allaye sailé sob kessú gorí fare, Allaye gorí fare de, hayat diyó fare, mariyó fare, rizikó di fare, moutó di fare, azadiyó di fare, gulamiyó di fare. Añárare Allaye de asé bout bosór gulami zindigi goráiye. Mumikká añára Allar hañsé hát tuli dua goijjum, kucíc goijjum. Gulamittú azadi óire, azadi zindigi goríbolla mor báiyain, Allaye kobul gorouk. Bekkúne añára Ruáinga maa boináin, Ruáinga fura community, duniyar, decór baáre asó, bútore asó, bekkúne mili zuli gulamittú azad óibolla kucíc goijjum. Allah subhanahu wa taala añárar kucícore Allaye kobul gorouk. Hoddin age Mog bagir hóborottú ekkán hóbor uçí accíl de. Mog bagi ókkole Mog maze maincóre wafes zaibolla buli ijazot diye, manúic ókkol wafes goillói, ítara tarif turif goródde fúnilam. Oinno oinno hokkán farar maze yó Ruáinga ókkol óite zin larai zoriya dagil goi, ítarare za za zagat tará tará golibolla Mog bagiye tarár motolob hásil goríbolla buli, za zagat taré goli fariba, zar faratte zai fariba, en hoi ijazot dil, yián to buzí faijjílam. Eçé ekkán gorí kola hála mikká hóbor fúna zadde, Maungdaw cóoror maze bóle uggúa Ruáingaré uddúa golibolla ijazot no de. Zedún golibolla ijazot diye, bekkún Mogore diye de, Bugdis ókkolore diye de. Islam dormo mane de ítarare, mani Ruáingaré Maungdaw thoónor maze goilto no de. Buijjó né? Endilla mikká ekkán report fai giyé. Aññí fura Ruáinga koumore aroz goijjum. E hotágan hoddúr sóiyi, hoddúr golot? Onora zar zar bútore tahkik goró. Hás gorí Maungdaw maze, Maungdaw cóoror maze, oinno fara uzu no. Maungdaw cóoror bútore, Maungdaw thoónor maze Mog bagiye zar góror maze taré golibolla ijazot diye de, éçe Ruáinga honó goli faijje né? Ruáingare ijazot diye né? Naki sirif Bugdis ókkolore ijazot diye de? E hotágan onora gom gorí tahkik goríyore report, sóiyi report ano. Iín loiyóre de asé zeçé zana foré, zeçé lekaleki gora foré, zeçé buza foré, yián ekkán añárálla mouka. Kiyólla Mog bagi ókkole Ruáingare ziín zulum gorér ehón, iín bekkún luwaiyóre gorédde, duniyaittú luwaiyóre gorédde. Tará duniyare hoó dhoilla, hoçé moidanor maze goré aró dhoilla. Iínore duniyar muúntu sóiyore zahér gorí dibolla buliyóre uggúa gura fua Ruáinga né, gura fua óile ítattú hók mane. Étalla hoóidde, fura Ruáinga koumottu hók mane, e hotágan Onora gom gorí tahkik gorí só, detail hóbor loiyóre, zeddúr faro zano, social media maze. Ar zará duniyai loi de asé lekáleকি goré, ítara social media ttú loiyóre, zeçé diya foré, zeçé foóñsa foré, héçe foóñsaibo, onora háli sóiyi hóbor, yián detail onora tuliyóre, loiyóre, social media maze tuli do. Taki duniyai zani farok. Duniyai sóiyi